Leabhar tá an. Tá léistí armsa. Mar a te Tory. Tá teasan. Wow. Cá muid. Tá si a dúrís go crack. Níor fáid te bí. Falcarragh. Wow. An chras Gaeilge is orge in éireann, In éireann? in Nálapáin, sa bhrátain bheg, cárna brátaine agus sasain sin na hasúin sinna. Wow. Agus dear an seandéalaí Brian Lacey go mite gur sinna chras Gaeilge ar bunaíú na crasnaí de go léirile ar fud na héireann agus Albain a dhéona agus ar a ní gur ar a chrasin. Sin do chaidse. Agus a bhacha tú cótha bíte an nuas? Níacha. Níacha. Yeah. Bhí sé tú muid an teampel a bhí sé na léon sin blianta hísan seo. Agus bhí a larg le fecha sa talú. A thóg si de sehan seo agus tínta tá cíneal ar bhiltean í sin na hasú. Agus deartar gur an chrásin go le seacha Tory. Agus gur buinniú huasar a bhacha sin seo. A gur an chrásrách chrom ag na baidí le tuirte seata scéal le fástan. A sin ceandan na leganathe. Gur an chrásrách chrom le tuirte seacha Tory. Dearhan é. Ar tógu an teampel. Ar tógu an An teampel. teampel. Stáithe gur sa teisiú chéad jerin ar fan am sin. Amsir cíneal, ní bhí calm cíneal ar a hart. Ní fináin agus ní beglia agus ní dúi agus é sinna le go léir bu sinna ceir an níomh bhí huasar chrocht na níomh ag an am bhí geío le seacha Tory. Na iad a thuirt an Crístiad na poiganige. Agus bhí poblscoil an ní finan. Ní fináin thum seat le poblscoil ní fináin seo cantar ní inéin seo. Okay. Wow. Tá muid ag fólam miniu a cháirde. Sí. Agus sé aonanta simú mar dérá ní bhíam me géirí. Nuair bhíon daoine a caint faoin star ní cuibann le mór an ach múntar maithe. An róú a do winter star a riamh. Haró. Haró. Well tánis. Tánis. Tá sé bunte mága. sé ínta go deo sa músin. A chéad daine stíon seo a foiad ar foiad sí agus ferrigus mar stíon sin an námse chrámáid. Mu sé tá bhí cóneartú na básin ar an se go le réon seo. Sin gur cóneartú bhíon agus bhí na daoine stí agus hanig gur saidir i chrámáid háart agus bháisid stí agus bháisid agus Sin meltena. Meltena. Smaicúil an éitseanna agus é coniste mar té. Just nuair a bhíam an áitina mar sin nuair a chlunnam scéalta just maithím Sé. an trágóid. Sé. Tá sin fír. Is éit cinneal lífa branahiid seo. Agus tá sé a teáran an seo tá óin i réithe go sísan sin. Mar sé teampa réithir seo a teampa an ní fináine dar íirife. Tá an cearta tar an éit. A deise gur cinneal talú ar éhíomh na hóna gur cinneal da talú néite de chun na daoine le chéile agus ní rona réalathe go ddín. Tás bhí réalathe ag tréomh bhhain cinneal lugaid na cinneal luí ar hí bhhain agus an sin cinneal dúí na dúach ar a tíbile agus gur thóg sin na teampel seo sa dóis gur sé delbot a cinneal trasnú dhéanú idir a dé chréimh gur sé delbot a hat le chéile go siarhananta. Chláháin. Is go cosracha. War just gur lés le fáils na chláis stí Tory tá coppla cile stí sin agus tá léistí an tú le fáil an tú. Trefad a daoine na scutas cos le. Beis go bhfuil lés, nelas go lés a beis go bhfuil lés an. Well tá léistí armsa.
I'll just dunk my whole head in. 5 bucks jail. Gydwch sydd yn nŵas y ffad sio calon celia. Agus yn sy'n, nŵas ar croc na mocha sy'n. Agus i'r ys dy was, ho calon celia ffadja gydag sia fibl yn ei hwys yn croc. Agus fi eisiau tasio dy chor. Agus da leis gymwn bibl ysgrista. Agus ho sia cest hart. Dyna bi, fe ha sŵas agus mae fibl o'r sy'n nŵas agam. When I'm a rod beer at dawn, Sminish, Matashagum, that torch. I guess Jimmy new Fina Suez, Jimmy Suez, I guess in a hang shot, nearly shall whistle and out and some change and fear. I guess I could just check it. No, I said a vehicle, more sure. I can't cheer him. I guess some people can't kill you, some people that can't kill you. I guess we are at Luhar or can't kill you, go shall people or ask. Could be a tie you have to the check, could be smell but I'm a ditcher. Gary shoulder, I guess bigger the can't kill you out all. Oh my god. Je kan je kruie toe haar zijn solo wijn ik weer aan je dan. Ik is bij je tijdje dan is het de chier. En dan beginnen de asketja te gaan niet zo groene harde tante. Nee meer maar gaat dat hier heen, maar het hij Tory. And pageration? Zijn is geel. Ja, kasla page. Táid ar an bhád go Tory inis. Ben bhád ag Falcarragh. Go luath, níl sa gom cintána. Ach bé sé ag Falcarragh ag a dói ag a chlog. Tá mé rudbag nervhí seach mar bíonn sin is fearga orm ach dúirt siad go an bhád seo rudbag, well, master ha gasta, so bé mé go bra. Bé muid ag caint sa bhanscoil, bé muid ag caint faoin Gaeilge dar nóia go dé eile a bheith na caint faoi agus bé brianna ag caint fásta nach mé. Bei sé inta jazz mar ní bhíonn daoine a go Tory a chunne seart na Gaeilge mar tá sé níos dálaí goáin ach bei sé jazz I mart a chur siúil fa chunne seart na Gaeilge ar an Ilan agus dólamid coppla rud go dtí seo faoin Gaeilge ar an Ilan. Deir siad domh, ní deir siad dú. Deir brianna domh. Bad in áit bad. Cé tosa? Me sí ma curve is from the first me. Agus tá mar a bhela hashtag a Tory nniu. Now the haggis wisse venska. Go tuige bhfuil muid a gol go háirí. Well, tá muid go le seala a band ar bhainam money ní céile. Tá go le hor sléat ba go nniu I héanagus brianna. Ok, hí sin málaí na céile. Is ban móla ré I síl na Gaeilge. Scríobh sí leor nar scríobh. Scríobh sí leor má tá tú ábhata do leabhar a leor, caní leor, agus leor dan chead scaithe. Bíonn tú ag múnú ar Lanthairí a míonn tú ag múnú in áit an eile? Bí me múnú hart fan cheantar hart fan árásas go dóir, rangan í dag ní festa, máitís tróna, sin ar a bís ar siúla go.
Arhain tú soltas in Marta rare. Bhí imat a cheascaichean, agus bhí sé deas muir chin casla, muir i chéidí a te charan chluhainní bhar go léir cruinn sin, agus coppla duine don fanna haid fásta in sinna réir agus bhí hí a cheascaichean. Bhí marí héin thug sí cineal a chaint agus léachta réir agus James me se coppla break. Scoibh mé sin. An bhfuil coirliar bí agat do híine tag fólam na Gaeilge bíon coidhúir fólamóí ag arcar machanéal agus bíon aglarthú bíon naarthú an Gaeilge lóirt. Na búagla bí áibh se Gaeilge lóirt na coppla fáca sin agus mar bulan na coppla fáca sin tú spragú duine eile i líon na Gaeilge agus sinnar is táhataí. Agus ní nearcha chur le chéile agus tá muidir lige coitiúla na chéile tá muidir coitiúla sé Ceannaigh agus sinnar is táhataí lethar na huaire. Tá ceart. Daoine spragú dé na Ceannaigh. Na ní heiglinn an Ceannaigh taobhar se chailiú. Ní heig. Ní heigla se láta ba foiachar a lún seo Virginia. Gur Virginia le síos ar Ceannaigh luthais. No, ní heig. Ní heig. Mar sin fád se na míte blian agus caiimiid ar níhalta dhéanú í chuineal beo. Gan dáit. Gur míle mai thugad í. Cinne se míle mai duid óhálaí. An bhfuil fáilte roim. Ní foiite bí a cinne se bhaid. Gur mai thugad. Tá vlog yna ogam, mar dúirt me. So I tend to do a day somewhere. So this was a day in County Down, and one day I'm doing. I tend to title them in English. I like to do a thumbnail in Irish, title in English. It just can be easier to find for learners. You know, we might not even be aware. Like, think of some, you know, Irish Americans who aren't too aware of the presence of the language. They might find it through non-county now, but they don't know come down to. But then, the immigrant in Gaeilge. So I try to speak mainly Irish in my videos. Being Gaeilge Berla, I write English subtitles and I do write Irish subtitles as well. It's good to have both. Tá muid hain díreach inné Lord sa scóil bhí Brianna ag Lord leis na daltaí mar bhí orm sa glí a ghlacu mar sin chuir siad an brú orthaí hain ach bhí siad a géirí cloisteáil ón puncanach so bhí siad jazz agus maithú mar tusa go nach bhfuil cláirtú agad leis sin ach Lord si faoine taithí hain a turas hain agus a blog so Bhí siad cinálta íoní rá siad ag bhí siad cinálta rá siad ag caiú trátí ní ró na báistí dar nóirtu inis tá níos mó na uair a gin rih an bhád so tá muid ag siúil hart leabhar atá an
Táid ag siúlarás chun an bád a ail inis. Tá an raon am wí, I mean, bhí an raon am wí an lear fád ach, like, tá teasan. Tá ma hata che. Tá mise rud bug níos teo. Ach, just tá sé cho súbhne an seo. Bhfuil tú ag buint soltas? Tá mé ag buint soltas. Yeah, tá muid ag leach an picturí. Bhí seán ag éistart le héanacha ag canú. Bhí mé ag smaoinemh go dtír solar dirt situation ghlachmuid picture agus bhí sé níl aon rud. Like, ní chuirthan aon rud in ó. Oh, yeah. Cabhmuid. Yeah. Yeah, it's like piece of talamh galanta. Like, Ceannaigh tá mé ar talamh galanta agus, yeah, tá mé ionta sásta go muid abalta teartan seo a rí cheart na Gaeilge agus bhí mé ag géirí teart go Tory ar fáin am léanta, you know, agus thula mé faoi mo héal ar fad agus fuairmuid an láis deise, although you'll come away here and spare Hallan sin. So Peter go mit ag fágal ag an am ceart. Ní mé ag smaoinemh sin níos luha dá bheith é an tóir se úpasach de bheith sé ag churbáistí níos Mar nuair a dagmuid an bad, bhí sé ag chur farthain ag Getabug. Like, Getabug agus Ceannaigh, like, bhí sé có mar dúirt Brianna ní héaglann. Well, hí mé go raibh tú a géirí rá nach dig leat churanúil an, like, aliocht in a line. Agus just an, I don't know, spiridaltocht. Ma higann sé bheith sin. Ní acha muid na halt, the cliffs. Well, fecha muid iad ach níl mé cinn si gur waithlam gól ar an alt. Ach, ba waithlam gól níos gura bé meidir an wad gan mul. Sílam go mé meidir wad atá níos mulle. So, yeah, okay. Carcalor mahi am rugbuk chin a wad níos far na badella ar a rome, so tá much TVSG mahi am go sé rugbuk níos far an far lot of TVSG like bhí an rare go Holland nar bhí much am mui faoin air mahi am nach bhfuil mé Tessa go bhfuil mé ar wad ach, yeah, tá mé clúdaithe.